Tervist ka minu poolt sissejuhatuseks sooviks ka korraldajaid ja eelpool olevaid esinejaid tänada. On olnud seni väga, väga huvitav päev ja kui ma täna siin ei oleks, siis oleksin EBS-i EMBA-programmi koolipingis, nii et kindlasti võtan täna siit sama palju väärt infot ja inspiratsiooni kaasa, kui see oleks seal koolist. Korraldajad andsid teemaks ette 10 nippi ja ma mõtlesin, et ma natuke korrigeeriksin seda nii-öelda oma ettekande pealkirja ja nimetaksin pigem selle Euroopa suurimaks puitmaade eksportööriks kasvamise teeks. Ja ma räägin nii-öelda siin ettekande käigus ka, mis on kaasa aidanud sektori jõudmiseks sinna, kus me oleme ja ma loodan, et igaüks nopib välja siit ehk mõne nipi enda jaoks. Aga nagu me teame, kõik Eesti on metsariik. Ja naljatades öeldes, et meil on kenasti olemas põllumajandusministeerium, aga miks meil ei ole puiduministeeriumit. Aga natuke veel siis fakte, et pool meie kalli riigi territooriumist on metsaga kaetud. Metsa- ja puidutööstus maht annab 20% kogu töötlevast tööstusest ja omakorda 4% SKT-st. Ja natuke veel siis konkreetsemalt puitmaja sektorist. Meil on väga ekspordile orienteeritud sektor, umbes 90% või isegi enam läheb Eestist välja. Kogu mahus üle 200 miljoni euro ja kui me vaatame maailmakaardil, siis meie nii-öelda puitmaade toodang moodustab 3% kogu maailma puitmaade toodangust. Ja meie sektor ekspordib iga aasta rohkem kui 40 erinevasse riiki. Ja võib-olla veel üks selline võrdlusmoment, et Eestis on palju räägitud ehitusest. Et kui me võrdleme Eesti ehitusmahtu, jättes välja infra, siis tegelikult on puitmajasektor ja Eesti nii-öelda ehitussektor väga hästi omavahel võrreldatavad. Ja meie sektoris tegutseb kuskil 140 ettevõtet, millest kuskil 40 on meie liidu liikmed. Puitmajasektori kasvu tee, et kui mina isiklikult nii-öelda Nordikausisega puitmajaliitu astusin 2007. Aastal ja alates 2008. Aastast olen olnud puitmajaliidu juhatuse liige, siis me sektoriga olime number 4 eksportöör ja me seadsime tegelikult sel ajal juba endale eesmärgiks jõuda suurimaks Euroopas. Ja siin ma räägin nagu absoluut mahtudest, mitte nii-öelda inimese kohta. Ja enne kui ma seda oma ettekannet hakkasin nii-öelda slaidide keelde panema, siis saatsin ka meie liidu ettevõtetele kirja laiali informeerides, et ettekanne on tulemas, et kas oleks võimalik saada sisendeid. Ja üks minu hea konkurent kolleeg tõstatas küsimus, et Argo, et äkki see tuleneb sellest, et teiste mahud on vähenenud. Et ühest küljest ta ei ole vale, kui me vaatame seda slaidi sinisega siin Soome, eks ole, kelle mahud on langenud kõik need aastad ja isegi jääb täna ka sinna kriisi
tasemele, et ei ole peale kriisi suudetud mahtusid kasvatada, siis Eesti eripära on, et me toibusime sellest kriisist sektoriga ikka väga, väga kiirelt. Ja see kasv on tegelikult olnud niiviisi aasta-aastalt, nagu te näete seda trendi joont. Ja ütleme nii, et julgen väita, et 2014 kindlasti tuleb taas parem. Miks puitmajad? Et nii nagu ütleme, me oleme kuulnud, et maailmas ja Eestis räägitakse aina rohkem energia säästust, siis näiteks puitkarkass ehitus meetod on tänapäeval kõige tõhusam ja seda näitab ka ütleme see trend, et ühest küljest seadused suunavad puidust ehitama, aga ka ütleme selline loogiline mõtlemine ja natuke selline arvestus ja teine kindlasti mitte vähem olulisem fakt on see, et puit on ainuke levinumatest ehitusmaterjalidest, mis ei kasvata süsiniku jalajälge. Et siin on võrreldud terase ja betooniga, aga näiteks alumiinium on veel hullem, eks ole, mis selle tootmise käigust CO2 nagu eraldub. Ja siin on mõned pildid ka sektori erinevatest nii-öelda majatüüpidest, et meil on aiamaja tootjaid, meil on käsitöö palkmaja tootjaid, on masine, freesbrus palkmaja tootjaid ja siis on karkassmaja tootjad, mis omakorda ütleme eristub, et kas see toodang väljub nii-öelda priikat viisil, kus need puitdetailid on mõõtule igatud, pakitud ja püstitus toimub ehitusplatsil või on majateastes kokku pandud seinakatus nii edasi elementid, ka avatäited sisse monteeritud või juba nii-öelda ruumelementid ehk moodulid. Et siin on ka meie sektoris väga, väga erinevate tootjate ja erinevate toodetega tegemist. Mis iseloomustab seda meie sektorit ja Eesti nii-öelda puitmaja tootmist? Et me teame, et meil on pikad traditsioonid. Siin on Kihnu kirik, mis on üle 300 aasta vana. Ja tegelikult selline esimene tööstuslik puitmaja tootmine ulatub kuskil 50-ndatesse. Jõuame siis natuke nende nii nimetatud nippideni. Et siin eelpool on ka korra mainitud väärtusahelast. Ja samamoodi ütleme minu ettekande alguses, eks ole, me teadvustasime, et Eesti on metsariik. Et ei ole palju aastaid tagasi, kui tegelikult ega me väga palju seda puitu ei väärindanud. Me eksportisime lausa palki. Siis siin lõuna pausi ajal tegelikult oli ka juttu, et kus see meie tootja väärtusahelas asub, kas ta on seal lõpturul ja klendil nii-öelda lähedal või on ta siin väärtusahela alguses ja kas me oleme oma nii-öelda brändi ja nimega lõpturul või allanke korras toimetamas. Nii on ka tegelikult meie sektoris, et tegelikult meil on toimunud väga palju investeeringuid
mis aitab seda toodangut turule tuua, mida täna tehakse ja mitte ainult majatehastes, aga ütleme ka puidu varumise, puidu töötlemise sektor on tegelikult väga tugev, kust me saame endale sisendid. Ja kui rääkida ka väärtusahelast, et kus on need väljundid, siis tegelikult aiamaju turundatakse kindlasti palju teistmoodi kui suuri kortermaju, mis on mahutoode väiksemate marginaalidega, on sellised spontaansed ostud ehituskauplustes või aianduskauplustes, eks ole. Või on suured arenduspiirkonnad, eks ole, ja meie tootja juba tegelikult loob neid elukeskkondasid koos kliendiga ja sellele eelneb väga, väga pikk nii-öelda dialoog ja ettevalmistustöö projekteerimine nii edasi. Väga mitmed tegelikult ka täna, kui ka meie sektori ettevõtetest on ära maininud kannatlikkust ja sihikindlust. Seda võime öelda ka puitmaja tootjate kohta. Me kõik teame, et kui me kuhugi turule läheme, et tegelikult meid keegi seal ei oota nende nelkidega lennujaamas, eks ole, ja tervitavad seal puhkpilli orkestriga, ei ole. See ei ole kerge ja kui me saamegi jala ukse vahele, siis tegelikult meid väga täpselt jälgitakse meie klientide, meie konkurentide poolt, ka ajakirjanduseks ole ja tegelikult meil on katseaeg, kus meid testitakse. Kas me jääme ellu, kas meil on võimalik kuskilt ära teha, eks ole, ja ka ei ole kõik klientid, kes tegelikult sisenevad meiega koostöösse pikka perspektiivi silmas pidades. Et seda tuleb meile teadustada enne, kui me kuhugi uuele turule lähme ja ma arvan, et ka väga oluline on turgude valik, kuhu me läheme. Mis on see meie toode, mis on see meie turg? Ehitus on tavaliselt kohalik äri. On erinevad regulatsioonid, erinevad tavad ja tegelikult me jõuame kellegi mängumaale. Ja see usalduse loomine, et loomulikult ma arvan, et see on väga paljuski kõigi eelduseks, et tekib nagu äripartnerite vahel vastastikune usaldus, tekib toote ja ettevõtte suhtes see usaldus. Aga jah, okei. Okay. Siis rääkides kvaliteedist, et ütleme siin mõned aastat tagasi meie sektoril jah, oli sihtturgudel hinnaeelis. Võime öelda, et täna seda kindlasti ei ole. Või ütleme, et see eelis tekib kuskilt mujalt. Me oleme paremad, efektiivsemad, meie lahendused, me eristume, meie know-how, eks ole. Et ja kui näiteks silmas pidades Norra turgu, kus läheb üle 40% meie sektori mahtudest, siis me alguses konkureerisime seal kohalikega. Selle töö oleme me ära teinud. Täna oleme me jõudnud sinna, kus me konkureerime lätlaste, leedukate, venelaste, poolakatega, rootslastega, nii edasi, eks ole. Ja nii on ka tegelikult teistel turgudel. Et see konkurents on igal pool ja meie sektor kindlasti ei müü seda hinda. Siis turundamisest rääkides suurem osa puitmaja tootjaid tegelikult täna sihtturgudel ei müü lõppkliendile. Meil on ikkagi kohalikud kas edasimüüjad, arendajad, ehitajad seal vahel ja väga paljuski aitab kaasa kas rääkida keelt,
eks ole oma äripartneritega, teha see eeltöö ära, mida seal turul oodatakse, või koos oma partneritega luua seal uut turgu, millest ka me siin rääkisime, uued nii-öelda kategooriad, eks ole. Et see on oluline, et seal nagu üldse turule siseneda või ellu jääda. Ja ma arvan ka riskide maandamine, mis iganes see tähendab, eks ole, sest ehitus on ikkagi suuremahuline, ütleme, tegevus ja seadusandlus, et sa pead olema kogu aeg ärkvel. Siin on kaks pilti ettevõtte kodumaja toodangust, mis on meie sektori nii-öelda vedur või lipulaev. Ja kui me räägime nagu sellisest panustamisest ja järjepidevast arengust, siis tänapäeval ütleme, kodumaja ei nimetagi ennast tootjaks, pigem ta nimetab ennast rohkem ehitajaks. Aga see ehitus ei toimu seal platsi peal, aga toimub kuivades tingimustes selleks ideaalselt loodud võimalustest ja need kortermajad, sotsiaalhooned, mida iganes kodumaja siis nii-öelda pakub turule, on teatud juhtudel kuni 90% Tartus valmis tehtud ja laevadega tavaliselt viiakse need näiteks Norrasse või Rootsi Taani. Ja kui rääkida sellisest innovatsioonist ja tootearendusest, siis siin vasakul pool pildil on projekt Lääne-Norras Bergenis. Ja kui siin oli öeldud, et topmariine näiteks, et teatud toode võib öelda on maailmaklassist, siis me võime ka öelda täna uhkusega, et eestlaste toodetud moodulitest on valmimas maailma kõrgem puitehitis. Ja see, ütleme, viib kogu meie sektori teise tasandile. Et norrakad juba vaatavad eestlaste poole, ei pea olema kodumaja, aga meie kõik, ütleme, tegelikult võidame sellest. Ja näiteks ameeriklased kuulutasid välja arhitektuuri konkurssi ja pööravad ka Ameerikas aina rohkem puidust ehitamise poole tähelepanu. Ja seal on toodud selle sama hoone näide, nii et ka ameeriklased õpivad meilt eestlastelt. Et seda on hea teadvustada ja ka kodumaja tegelikult juht Lembit Lump on öelnud, et ka neil tegelikult on olnud nii katseajad, eks ole, ja seal turgudel ellujäämise perioodid, eks ole, aga kui sa oled juba ennast tõestanud, siis edasine läheb libedamalt, kui sul on referentsprojektid ette näidata ja pigem hinnatakse meid tegude järgi, mitte sõnade järgi. Siin mulle meeldis Kerli, siin, alandust, Krisele, ja sinu ettekandes, et käsitöö õlletootjatega teete koostööd. Ja ma arvan, et puitmajasektor on ka üks nendest, kus me võime öelda, et kui eestlased on teadustanud, et koostöö on kõigile osapootele kasulik, siis me oskame koostööd teha küll. Ja ma arvan, et meie sektori puhul aitab kaasa ka see fakt, et me ei konkureeri siin väikses Eestis. Et paneme õlad kokku, õpime üksteisest, oleme koos tugevamad, vahetame seda infot ja me konkureerime meie naaberriikide tootjatega või seal sihtturul.
kuhu meid kindlasti ei oodata. Ja siin on üks projekt, näiteks Nordic House'ise gruppi kuuluv ettevõte Nurban Norras, siis selle ettevõtte asutamisel me lähtusimegi sellest, et me siseneme suurematesse projektidesse ja koostöös erinevate Eesti puitmajatootjatega. Ja see koostöö täitsa toimib ja meil on nii-öelda ühine müügikanal. Me suudame koos tegelikult konkureerida suurtootjatega ja me hoiame kokku väga palju ressursse turundamisel ja nii edasi. Et võin väita ka, et meie ütleme edule on lisaks sellele, et meil on palju tugevaid tegijaid, ambitsioonikaid tegijaid, suurte kogemustega tegijaid, siis on kaasa aidanud see koostöö alates sihtturgude valimisega, ühisturundusega, kui ka see, et täna me ikkagi ka juba mõtleme tootearenduse peale koostöös ülikoolidega, järelkasvu peale, poliitikate kujundamine nii edasi, et kindlasti koos oleme tugevamad. Et ma arvan, et võib-olla siin võikski nii-öelda vaikselt otsad kokku tõmmata ja siin on Eesti puitmaja nii-öelda selline väike slogan, et loodussõbralikkus ja ajalooline usaldusväärsus kaasaegsete lahendustega, et seda, mida me pakume ja ma arvan, et täna on sektor jõudnud sinna maani, et Eestis on meid nähtud, aga küsimus on, et mida sellest on järeldatud, et kas ka Eestis hakatakse rohkem puitu hindama, ka juba riigi poolt vaadatuna, et riik üks suur potentsiaalne tellija mõtleb, et millest ei ehitada ja kuidas, eks ole. Ja teine pool on see, et ikkagi ma arvan, et see on alles pool sellisest sektori eduloost, et siin on ettevõtteid, kes valutavad uusi turge või kodumaja, kes on loonud uue tehnoloogia ja ütleb, et see on uus selline hüppelaud nende järgmisteks võitudeks. Et äkki on siis küsimusi. Suur tänu, Argole. Võtame küsimusi. Kas see nii-öelda puitmaja liidu liikmete vaheline koostöö, et kas see on nüüd midagi sellist, mis on alguses peale väga hea olnud või olete te ikkagi selle nimel tööd teinud ja sinnamaani kasvanud? Jah. Puitmaja liit on loodud tegelikult 99. aastal ja see eesmärk, miks see sel ajal loodi, oli, et Baltmaja tootjad, kes väga tugevalt müüsid Saksamaale, ei väljastatud enam töölubasid, et saaks neid Baltmaju seal ka püstitada. Ja see oli ajend, miks tegelikult loodi katusorganisatsioon, läbi millega saaks nagu leevendada seda olukorda ja leida lahendusi ja samuti oli see kutsetunnistuste väljaandmiseks see liit. Nüüd 2008. aastal tegelikult me käisime läbi sellise eelklastri vooru, kus me selleaegsed puitmajaliidu liikmed kutsusime kokku ja Jüri Sakkeus juhtis seda protsessi ja küsimus oli, kas olla või mitte olla. Tegelikult. Ja kas meil on seda ühisosa? Ja tegelikult ma arvan, et see on märgiline selline versapost, et me käisime need asjad läbi, me otsustasime jah, ühiselt tegutsedes me jõuame kiiremini kaugemale kõrgemale ja seda on tegelikult tõestatud. Nii et enne seda klastri asutamist, ma arvan, oli ta rohkem klubiline liikumine ja nüüd on reaalne
koostöö, mida vaadatakse iga nii-öelda üldkoosolek läbi ja täna on meil klastri või Putmaaliidu nii-öelda strateegia värskendamise protsess just käsil. Et seal panete nii-öelda uued süid maha? Jah. Putmaa jällegi erinevad tooted, aga üks pool on see, et mis tootja annab, osad annavad viis aastat, osad 10 aastat, teine on, mis tuleb nagu seadusest tulenevalt. Eestis on meil 2-aastane ehitusgarantii, eks ole, teatud sihtturgudel, näiteks Norras on see garantii kuni 5 aastat, aga natuke erinevatele. Aga tänapäeval ikkagi ehitatakse juba väga kvaliteetseid puitmaju ja siin ei ole küll, ütleme, vaja karta, et puitmaja säiliks vähem kui kivimaja või ta oleks vähem väärt või vähem kvaliteetsem. Palkmajatootjatele on, ütleme, keerulised ajad ja samas karkassmaja tootjatele uus võimalus, kuna aina rohkem hakatakse puitkarkassmaju maailmas ehitama ja siis jah, seda on näidanud see kasvav huvi ka teatud uutelt turgudelt, mida siiamaan ei olnud, ütleme siin Prantsusmaa, Belgia nii edasi, kes on harjunud siiamaan kivist ehitama, eks ole, vaatavad nagu puidust ehitamise poole ja võib-olla sinu esitluse jätkuks siin lõunapausi ajal natuke rääkisin, aga mul meenus, et 5 aastat tagasi tegelikult Nordic Houses püstitas ühe ujuv restorani Hollandisse. Sel ajal, ütleme, see ujuv pantoon või kuidas see nimetad oli tellija poolt ja neid päringuid on ka Norrast tulnud, et kas meil on midagi pakkuda, et koostöö kohad on kindlasti meil olemas.